Quand les méfaits de l'alcool transforment l'amour en enfer. Écrit par Grace Kaya. Catalina était allongée sur le sol de sa chambre, recroquevillée dans l'obscurité. Seule la lumière tamisée des réverbères filtrait à travers les rideaux, projetant des ombres mouvantes sur les murs fissurés. Contre sa poitrine, son petit frère dormait profondément, bercé par le clapotis de la pluie contre la fenêtre. Elle sentait la chaleur de son souffle paisible sur sa peau, un contraste cruel avec l'angoisse qui lui nouait l'estomac. Leur mère, alitée par une vilaine grippe, reposait dans la pièce voisine. Un grondement sourd éclata dans le ciel, faisant sursauter le petit. Catalina serra un peu plus son frêle corps contre elle, tapotant doucement son dos pour l'apaiser. Les phares d'un véhicule illuminèrent la pièce d'une lueur blafarde. Son cœur se serra. Il était de retour. Le vieux pick-up se gara devant la maison, ses roues éclaboussant l'eau stagnante de l'allée. Catalina retint son souffle. Le gourou. C'est ainsi qu'elle l'appelait, cet homme que sa mère refusait de dénoncer. Cet homme qui, chaque soir, transformait leur maison en champ de bataille. La porte d'entrée claqua avec violence. Chaque pas résonnait lourdement sur l'escalier, faisant gémir le bois fatigué sous son poids. Catalina ferma les yeux, son corps tendu comme une corde prête à rompre. Les heures à venir allaient être un enfer. Elle était aux aguets, tendant l'oreille, essayant de percer à travers le murmure de la pluie pour deviner si, ce soir, le calme serait au rendez-vous. Elle l'espérait, de toutes ses forces. 1 minute, 2 minutes, rien. Un souffle tremblant s'échappa de ses lèvres. Peut-être que, pour une fois, le destin leur offrirait une trêve. Puis, le hurlement déchira la nuit. « Ferme-la et viens ici !» Le sang de Catalina se glaça. Elle ouvrit grand les yeux, figée. Un bruit sourd, un coup, puis un autre. Le claquement d'une gifle. Son cœur bondit dans sa poitrine. Instinctivement, elle resserra son étreinte autour de son petit frère. Il dormait encore, inconscient de l'enfer qui grondait derrière les murs de leur foyer. « Pas ce soir », pensa-t-elle. « Pas encore ». Elle prit une profonde inspiration, essayant de contrôler le tremblement de ses mains, puis se leva lentement. Avec une infinie douceur, elle déposa le petit sur son lit, glissant un vieux nounours contre lui pour qu'il ne se sente pas seul. Dans la chambre parentale, les bruits s'intensifiaient. Les meubles cognaient contre les murs, les éclats de voix montaient, rauques, inhumains. Un cri, celui de sa mère. Son cœur se serra, une vague de panique l'envahissant. Elle ouvrit la porte et s'avança dans le couloir, les jambes flageolantes. Il fallait qu'elle fasse quelque chose. Appeler la police ? L'idée la traversa, mais elle la repoussa aussitôt. Sa mère, jamais, malgré les années de souffrance, elle n'avait osé dénoncer cet homme. Elle préférait souffrir en silence, se terrer dans le déni. Dans la pièce voisine, les hurlements reprirent. Un coup, un autre, puis encore. Catalina serra les poings. Jusqu'à quand ? Jusqu'à ce qu'il soit trop tard ? Elle inspira profondément, prête à agir. Entre la peur d'être tabassée et celle de laisser sa mère affronter seule l'enfer, Catalina fit son choix. Elle ne fuirait pas, elle se battrait. Le souffle court, elle descendit précipitamment à la cuisine, son regard fouillant chaque recoin à la recherche d'une arme. Quelque chose. N'importe quoi. Ses mains tremblantes attrapèrent un couteau, mais elle hésita. Non, elle ne voulait pas blesser quelqu'un. Elle ne voulait pas devenir comme lui. Dehors, un éclair déchira le ciel, illuminant un instant la pièce d'une lumière blafarde. Un coup de tonnerre gronda aussitôt, comme un avertissement, un signal. Catalina serra les dents et, dans un geste impulsif, se saisit d'un rouleau à pâtisserie. Ce serait suffisant. Il fallait que ce soit suffisant. Le cœur battant à tout rompre, elle gravit les escaliers 4 à 4, serrant son arme de fortune entre ses doigts crispés. Puis, la voix de sa mère éclata dans la nuit.
Salaud! Tu n'es pas un homme! Tu es un animal! Le silence foudroya l'instant. Puis, un hurlement de rage, un bruit assourdissant, un choc. Catalina comprit. Elle se rua vers la chambre, son sang glacé par l'angoisse. Elle frappa de toutes ses forces contre la porte. « Maman! Maman! Ouvre !» Aucun mot. Seulement des gémissements étouffés. Un bruit sourd, un souffle arraché. La panique explosa en elle. Elle n'attendit pas. D'un coup d'épaule, elle défonça la porte mal fermée et vacilla sous l'horreur. Sa mère était là, les yeux exorbités, le corps suspendu dans le vide. Le gourou serrait sa gorge entre ses mains, impassible, ses muscles tendus par la violence de son emprise. Elle se débattait. Ses pieds nus frappaient désespérément contre le sol, cherchant un appui qui n'existait plus. Catalina sentit une explosion de rage la foudroyer. Il ne l'aurait pas. Pas cette fois. Catalina serra le rouleau à pâtisserie jusqu'à en avoir les jointures blanchies. Son cœur battait si fort qu'il cognait contre sa cage thoracique. D'un geste désespéré, elle leva son arme et frappa de toutes ses forces. Un coup, 2 coups. Le bois s'écrasa contre le crâne du gourou avec un bruit sourd, un grognement. Il chancela, vacilla un instant et relâcha enfin sa mère. Un silence de mort tomba sur la pièce. Puis, un cri déchira l'air. Le bébé, son petit frère, réveillé par la violence de la scène, hurlait à plein poumon. Catalina n'eut pas le temps de réagir. Dans un rugissement de rage, le monstre se redressa d'un bond et se jeta sur elle, toute sa masse pesant contre son frêle corps. Elle bascula en arrière, son dos percutant violemment le sol. Une douleur fulgurante lui coupa le souffle. « Tu es comme ta mère, idiote !» cracha-t-il, son haleine fétide d'alcool brûlant son visage. Son regard fou, injecté de sang, la transperça. Catalina lutta pour se dégager, mais il était trop fort, trop lourd. Son cœur tambourinait dans sa poitrine, une panique glacée la paralysait, jusqu'à ce que ses doigts effleurent quelque chose sur le sol. Une ceinture. Elle n'hésite pas. Attrapant la boucle métallique, elle enfonça la pointe dans sa narine. Un hurlement rauque éclata dans la pièce. L'homme recula brusquement, les mains plaquées sur son visage, le sang jaillissant de son nez. Catalina n'attendit pas. Elle se redressa d'un bond, prit ses jambes à son cou et s'élança hors de la chambre. Derrière elle, elle l'entendit jurer, hurler, ses pas lourds martelant le sol alors qu'il la poursuivait. Elle dévala les escaliers 4 à 4, manquant de trébucher, mais l'adrénaline la portait. À peine arrivée dans le salon, elle avisa les clés du pick-up posées sur la commode. Sans réfléchir, elle les attrapa et fonça vers la porte d'entrée. Le vent glacial de la nuit lui fouetta le visage, mais elle ne s'arrêta pas. Elle ouvrit la portière, se jeta dans le véhicule et tourna la clé dans le contact. Le moteur toussa, puis rugit enfin à la vie. Derrière elle, une silhouette massive apparut dans l'embrasure de la porte. Catalina appuya sur l'accélérateur et s'enfuit. Elle fonça sans savoir où elle allait. La nuit semblait infinie, dévorant le monde autour d'elle. Ses mains tremblaient, sur le volant, sa respiration était saccadée. Les larmes brouillaient sa vision, mais elle ne ralentissait pas. Elle voulait fuir, s'éloigner du monstre. Au bout d'un long moment, son corps épuisé relâcha un peu de tension. Elle ne savait même plus depuis combien de temps elle roulait. Les ténèbres s'étendaient à perte de vue et le silence pesait lourdement sur ses épaules. Enfin, elle décida de s'arrêter. Elle était loin, loin du danger. Un frisson la parcourut. Sa robe de nuit était trempée. Le froid s'infiltrait sous sa peau, la glaçant jusqu'aux os. Elle alluma le chauffage et prit une profonde inspiration. Il fallait qu'elle reprenne ses esprits. Sa décision était prise. Elle devait aller à la police. Elle fit demi-tour, avançant prudemment sur le chemin de terre. Son cœur battait encore trop vite, mais elle se força à rester concentrée. Puis, elle les vit, des pneus alignés en travers de la chaussée, bloquant complètement la route. Son estomac se noua.
Elle freina doucement et s'arrêta. Elle était bien passée par là plus tôt et la route était dégagée. Alors pourquoi ces pneus étaient-ils là, maintenant? Un frisson glacé lui parcourut l'échine. Elle resta quelques minutes à l'intérieur du véhicule, les doigts crispés sur le volant. Mais elle voulait partir d'ici, vite. Prenant son courage à deux mains, elle ouvrit lentement la portière et descendit. Le vent nocturne lui fouetta le visage. L'obscurité était écrasante. Les phares du pick-up éclairaient la route devant elle, projetant des ombres inquiétantes sur les arbres bordant le chemin. Elle s'accroupit et tenta d'ôter un des pneus. C'est à ce moment-là que tout bascula. Le moteur s'éteignit brutalement. Les phares s'éclipsèrent, plongeant Catalina dans une obscurité oppressante. Puis, un grincement. Le véhicule recula lentement tout seul. Un froid terrible s'empara d'elle. Quelqu'un était là. Avant même qu'elle ne puisse se relever, une silhouette surgit devant elle. Un homme, grand, massif. Dans sa main, une batte de baseball. Il tapa doucement le bois contre sa paume et esquissa un sourire carnassier. Que fait le petit chaperon rouge en robe de nuit, seul et tard dans la nuit? Catalina ouvrit la bouche, mais aucun son n'en sortit. Elle balbutia, cherchant désespérément ses mots. Mais au fond d'elle, elle savait. Elle venait de tomber dans un piège. Catalina sentit son souffle se bloquer. L'homme fit lentement rouler la batte dans sa main, son sourire s'élargissant dans l'obscurité. « Alors, tu ne réponds pas ?» Il avança d'un pas. Elle recula instinctivement, son cœur battant à tout rompre. Ses pieds nus s'enfonçaient dans la terre humide. Le froid mordait sa peau trempée, mais elle n'avait plus conscience de rien, juste du danger, juste de lui. L'homme tourna légèrement la tête, comme un prédateur observant sa proie. « C'est dangereux de traîner seul par ici. » Il laissa sa phrase en suspens, tapotant doucement sa batte contre le sol. Catalina savait, si elle ne faisait rien, elle mourrait ici. D'un geste brusque, elle fit un pas en arrière et pivota pour courir. Trop tard. Un bruit sec fendit l'air. La douleur explosa dans sa jambe droite. Elle s'effondra sur le sol dans un cri étouffé. La batte venait de la frapper au genou. La boue colla à sa peau, un goût métallique envahit sa bouche. Elle voulut ramper, lutter, mais une main attrapa ses cheveux, tirant brutalement sa tête en arrière. Un souffle chaud, puant l'alcool et la cigarette, caressa son oreille. « Tu croyais t'échapper, gamine ?» Elle sentit la batte remonter le long de sa colonne vertébrale, effleurant son dos, traçant une ligne invisible sur sa peau glacée. Une peur primale s'empara d'elle. Son cœur tambourinait si fort qu'elle crut qu'il allait exploser. Puis, un bruit lointain, un moteur, des phares au loin. L'homme s'arrêta net. Catalina rouvrit les yeux, l'espoir s'insinuant en elle comme un souffle d'air. L'homme se redressa légèrement, observant la route avec méfiance. C'était sa chance. Rassemblant ses dernières forces, elle agrippa une pierre humide et, dans un hurlement, la fracassa contre la tempe de son agresseur. L'homme grogna et tituba en arrière. Sans réfléchir, Catalina roula sur le côté et se releva en titubant, sa jambe brûlante de douleur. Elle courut, boitant, trébuchant, hurlant de toutes ses forces. À l'aide, les phares se rapprochaient, le bruit d'un moteur, un klaxon, puis un choc sourd. L'homme s'effondra au sol comme une marionnette sans fil. Une voiture venait de le percuter de plein fouet. Catalina s'effondra à son tour à bout de souffle. Les portières claquèrent. Des voix. Une main chaude attrapa la sienne. « Mademoiselle, vous m'entendez? Vous êtes en sécurité maintenant. C'est votre mère qui nous a prévenus, et le véhicule était équipé d'un traceur GPS. » Elle releva les yeux, croisant le regard inquiet d'un policier. Un hoquet de soulagement la secoua. Ses forces l'abandonnèrent enfin, et elle sombra dans l'inconscience. Catalina ouvrit les yeux dans une pièce blanche. Le bip régulier d'un moniteur cardiaque résonnait dans la pièce. Elle mit quelques secondes à se souvenir. Le coup, l'alcool, la route, les pneus, l'homme, la batte, la fuite, et puis la voiture.
Elle tourna la tête. Sa mère était là, assise à son chevet, les yeux rougis par les larmes. « Tu es réveillée. Tu es si forte, Catalina. » Sa voix tremblait. Catalina prit une profonde inspiration. Elle posa sa main sur celle de sa mère. « C'est fini, maman. » Les larmes coulèrent, mais cette fois, c'était des larmes de liberté. Merci d'avoir suivi cette histoire poignante jusqu'à la fin. Votre soutien est précieux pour sensibiliser sur ces réalités. Alors, laissez un like, un commentaire et partagez cette histoire pour faire entendre la voix de ceux qui souffrent en silence.